Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ຕໍ່ໄປນີ້ ຂໍໃຫ້ພາກັນໄຫວ້ ອາຣາທະນາສິນພ້ອມກັນໄປເດີ້. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องบูชา มีอาหารหวานคาว ข้าวและน้ำ แด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอการบูชานี้ จงเป็นประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ Imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเครื่องมตกภัต เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ให้พระสงฆ์จงฮับ ซึ่งเครื่องมตกภัต เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกเราทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่พวกเราทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง พวกเราทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ไปถึงเจ้าสายมังคละสุวรรณภูมา จงได้รับทราบ อนุโมทนาฮับเอา ถ้าเอาไปแล้ว ขอเพิ่นได้ไปเกิดที่ดีมีสุข ถ้าหากว่าเพิ่นตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ขอสุขยิ่งขึ้นไป ตราบต่อเท่าเข้าสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ตลอดถึงพระนิพพาน ณ อนาคตกาล เบื้องหน้าพุ้นเทอญ สาธุ Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ agga sukhapatto pamodati sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Kāyasā vā cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ต่อไปเชิญตั้งใจรับพรกันนำเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Kaṭṭhakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā mārā ca indā catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññaṃ sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Ro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ sabbe devā anumodantu. ໂສ້ລ້ານຊ້າງຫົງຂາວ ແຕ່ເໜືອຕະຫຼອດໃຕ້ ນັບຖືທ່ານອາວຸໂສ ເພື່ອນມິດ ຍາດພີ່ນ້ອງ ລູກຫຼານ ທ່ານພຸດທະບໍລິສັດທຸກໆທ່ານ. ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມໂສມະນັດຢ່າງຍິ່ງທີ່ໄດ້ເຫັນທຸກໆທ່ານມາຮ່ວມໃນພິທີທຳບຸນຖວາຍເຮືອນຜ້າ ຫຼື ຜາສາດເຜິ້ງ ອຸທິດເຖິງເຈົ້າຊາຍມັງຄະລະ ຜູ້ເປັນພະສາມີຂອງຂ້າພະເຈົ້າ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ ສະແດງໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມມີນ້ຳໃຈອັນສູງສົ່ງ ມີຄວາມນັບຖື ແລະ ຮັກແພງຂອງບັນດາທ່ານທີ່ມີຕໍ່ຄອບຄົວພວກຂ້າພະເຈົ້າ. ຂ້າພະເຈົ້າພ້ອມດ້ວຍລູກໆຫຼານໆທຸກຄົນ ບໍ່ມີສິ່ງໃດທີ່ຈະຕອບແທນນຳນ້ຳໃຈອັນປະເສີດຂອງທ່ານໄດ້ ນອກຈາກຂໍສະແດງຄວາມຂອບພະໄທ ແລະ ຂອບໃຈຢ່າງຍິ່ງ ແລະ ຈິງໃຈມາໃນທີ່ນີ້ດ້ວຍ. ພິເສດສຸດ ແມ່ນຂ້າພະເຈົ້າຂໍຂອບໃຈເພື່ອນ ແລະ ຍາດພີ່ນ້ອງລູກຫຼານ ທີ່ໄດ້ມາສົມທົບໂມທະນາອາຫານການກິນຕ່າງໆ ມາຮ່ວມນຳພາເຂົ້າວັນນີ້. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍໄຫວ້ວອນຕໍ່ສິ່ງສັກສິດ ແລະ ຄຸນພະແກ້ວສາມປະການ ຈົ່ງມາປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງທ່ານທັງຫຼາຍໃຫ້ມີອາຍຸໝັ້ນຍືນ, ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເພື່ອສືບຕໍ່ບຳລຸງຮັກສາພະພຸດທະສາສະໜາ ວັດວາອາຮາມຕໍ່ໄປຊົ່ວກາລະນານ. ອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ຈົ່ງເປັນຂອງທຸກໆທ່ານ. ຂໍໃຫ້ກັບຕ່າວເຖິງເຄຫາບ້ານເຮືອນຢ່າງປອດໄພດ້ວຍເທີ້ນ. ສາທຸ. Au nom de ma maman, de mes sœurs et de moi, nous vous remercions donc à tous d'être venus de si loin pour nous accompagner dans ce dernier voyage. Merci particulièrement aussi aux nombreuses personnes qui ont participé à la logistique de cette journée, qui a rendu cette journée si agréable et si unique. Merci à tous, au nom de